Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati báiyain? Hóbor to beci hóraf. Ó Rohingya báiyain, zibá Busidongor mazé militariye musolman duwa mari ar uggúa dóri niyé goi. Yiánoré dase bonduk ín beggún diyóre yá, baiththá hoddúr, lamba hoddúr, í laif ottu dase dahár. Zedún senel asé, ín bekkún dase bekkíne Rohingyar fisali foijjé. Ó Rohingya báiyain, tuáñra ekkíni gorí ere azuiró, salak ó, age solo, age bángo. Ibá naingendo thaing hoódde, naingendo thaingottú dase hóbor nelaiyé dé hoódde. Ín honó ibáye dhairek loiyé dé noó hotá. Ibá dase naingendo thaingottí hóbor ín loi eçé diyé dé en hoódde. Beci, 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 beci zeduggún bura hóbor Bormar senel bekkún dase mamala yiánoré ekkán gorom gorí dito saá dé, ítarar senel sole fán. Ze honó ekkán ham gorom gorí dibou decór bútore, tarár senel sole fán goríyoré, tarár senel sole fán. Bát hotáre dase gondi banaibou. Tó behétor zeduggún senel asé, ín bekkúne zodi ekkú dóilla gaat dóile, hókumote tí hámaka ze honó ekkán karwai goríyoré dase, añárar fíçe uore karwai yían guñça báñgibou. Étella añára aró salak ói, añára ekkána aró age báñgi, hamoré keéngoríyoré añára mumikká loizaiyum hoilé, añárar dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol loi mocuwara goríyoré, héndilla beci ahásán óibo falla. E maiyafuaye naingendo thaingottí hóbor nelaiyé buli hoói, baiththá kiriskóban, lamba kiriskóban, fistol hoóba, ar bonduk hoóba, héçe dase 2011 mazé háñijje dé bonduk uggúa bóle faa giyé en hoór, akérottí ítara dase ibá maijjé dé en hoór. Te eçe ezzon dase bandí aijjíl, fiçottí ezzon no, giya no, cóhid no de, ezzon bandí aijjíl, hítara dase dóijje en hoór. Sókuri mazé nokuri misá baat ko patang banata hai. Ye sob samajhna chahiye. Te étella báiyain bekkúnore bafe sinti ore onorar hañsé aros gorír. Aró salak ói, aró ekkána age zai, Allah Rosulore matai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.